Hello everyone, this is CL. First of that, Asino apni khan jani na thakibo tai ke, she is an comedian, tai comedy kuri thake, tai character alag alag kuri na ena comedy kuri thake. To tai live stream kura time te kunuba para screen record kuri na tai la meme banai dise. Bhal te nohoi hoile bi bia te ena meme banai dina ase, ena kura karne tai para story post te tai react kurise ki tai Instagram aro YouTube te napana, video khan napana hoi jabo, active na kuribo koina tai para post kurise. Aro tai para etu bi koise ki tai la own friends, nijor la friends khan para bi tai ke masak kuri de, tai iman effort kuri na apni khan ke, apni khan la face te smile ani bole nimite tai iman mehnat kura toh masak kuri de, appreciate kuribole la upor te olta masak kuri di koina tai para story post kurise. Etu karne tai para story bi bishi post kurise aro etu meme karne, viral video karne manu khan para bi bishi etu video tu react kurise. Moi clips dikhai ase, apni khan puribole mon ase koile toh press kuri na puribo pare. To apni khan bi etu karne ki bhabna kuri ase, please let me know. Tai karne kotha kuri ase koile toh Tiabong para bi tai etu related story post kurise, apni khan press kuri na puribo pare. Next update, apni khan bishi manu khan toh jani na thakibo, Mister Bobby, music composer aro singer, tai toh aji Mumbai te murise, 69 age te murise koina update dise. Next update, ja kali Aloto Naga para corruption upor te tai para video ekta upload kurise. Tate etu video te tai para auto fares khan eni takhan para misha mishi lua karne aro backdoor appointment khan karne aro TMC upor te tai topic bishi loi na aina etu video banaise hoile bi ekta topic te ghusa uthi ke takhan last year etu Naga YouTubers khan fundraise kuribole nimite takhan live stream kurise. To tate kunuba para tai para Aloto Naga para 2 lakhs to tai para khaise koa karne tai olop ghusa uthi. Moi etu part dikhai ase, apni khan full video sa nai koile to link in the description, apni khan jai na sabo pare. Collection kuri kena, nohole tate donation ride kurise to moi khan nohomai kena live stream kuri kena na. Etu time te bi apni khan to ki koise? Moi to 2 lakhs khai dise koa. Moi to na, mon choise de, etu to bishi moi ke hurt kurise de. 1 taka bi nakhai moi to, ulta moi la poisa bi dise, moi laga time bi dise, moi laga health bi dise, moi laga pura dedicate kuri di kena enka kam kuri dise. Hoile bi apni khan to ki koise, Aloto Naga to 2 lakhs khai dise koise na. Etu bi charibo, Isor pura jaja ase. Mokhan Naga manu khan khundi ase kobo na ki kobo? Hoile bi mokhan kiba bhal kuri ase koile toh misha mishi badnam khilabo. Not only on YT, but every society te ena thaki de. It's true. Society te kiba bhal kuri ase koile toh badnam khilai dibo, kiba kiba koi thakibo. And that's what we accept societies. Anyways, next update. Moi last video te apni khan ke musical festival karne koi thakise. To jua kali Alopo Naga to NLTV ke conversation kurise, like interview nishina kurise. Tai musical festival to last year lobole thakise, etu karne tai postpone kura karne tai poisa bishi kharcha bishi hoise aro financial problem olaise koina tai para koi. Moi olop clips dikhai ase, apni khan full video sa nai koile to link in the description, apni khan jai na sabo pare. To postpone it the last minute. And because of that, we went through a huge loss, you know, financially also, and in terms of other things also, which we don't want to disclose much. But then, and then, Musica Festival was a dream project for us. We were planning this from a very long time, and then it was not just for us, but even for those young artists, entrepreneurs who were looking forward, you know, even young entrepreneurs. Next update, NLTV karne kotha kuri ase koile to, Moko Khosa bi tai conversation kurise NLTV logote, to tai upcoming videos khan karne kotha kuri, apni khan huni lobi, aro full video sa nai koile to link in the description, apni khan jai na sabo pare. Etu sal bhitor te kiman ta gana banabo nisna ase etu? Moi tu etu sal te moi mola album te work kuri ase. To process te ase, eta bi khotom tu hwa nai album tu, hoilebi it's almost like process te hoina khotom hwa time ase. To etu sal tu ji hoilebi album tu girai dibo. Next update, Free Fire to Play Store aro App Store pra hatai dina thakise, takhan remove kurina thakise, hoilebi etu ban ase na ki ase etu confirm nohoina thakise, hoilebi jua kali takhan pra confirm kurise ki etu Free Fire to ban kuri dise, completely ban kuri dise, aro etu logote 54 apps khan bi ban kuri dise koina takhan pra confirm dise. Aro etu la reason to national security karne takhan pra ban kuri dise koina takhan pra update dise. So aji la update to imani ase, moikhan next video te log kuribo.